2020. It is the same. Why are they refusing this system? Why now? So we will not allow that, and we must state that. We will not allow anyone to use the hybrid system. Demand number four. MEC must abandon the use of these EMDs and its related software from Smartmatic firm. Again, as I already said above. Number five demand. MEC must allow for the engagement of independent ICT auditors for the 2025 electoral processes. By the way, in 2020, MEC allowed independent ICT auditors. People were allowed to go and verify what is in the system of MEC. Why not now? ICT auditors, independent. And when we are saying independent, we must, all of us here, we must indeed agree and indeed confirm that those ICT auditors are independent, because we are key stakeholders of this electoral process. Number six, NRB must operate side by side with MEC. MEC here, NRB here. This must be done across the country, and indeed they must ensure also they conduct civil registration, ensuring that no single eligible voter is disenfranchised. This will ensure that all eligible voters are accommodated as according to the Republican Constitution. And finally, MEC must convincingly address these issues. I would want to emphasize that all what we have demanded here must be addressed before they start their commencement of voter registration exercise. Because they are saying they will start on 20, starting from 21st. We want them to address what we have said here before that date. Eh? We therefore strongly call upon the citizens and civil society to vigilantly support this noble battle. This is a battle, by the way. It's a battle for our freedom. So we need everyone to join hands as we strive to ensure that the forthcoming elections are seen to be credible, free, and fair. Let me finish by concluding in this manner. It is the belief from our leaders seated here that both MEC and NRB will attend and resolve these crucial matters of national concern with seriousness, urgency, and objectivity they deserve, if these two institutions are to sustain their trust upon which they need to run this electoral process. Failure to expeditiously and satisfactorily address all these concerns stated in our statement. Let me take this one. If you fail, maybe I should use the active words. If you MEC and NRB, you will fail to act to the issues that we have raised here, we will call for peaceful public protest. We will call for peaceful public protest across the country. Across the country. We will shut down this country. We will shut down this country. In the best interest of Malawians and our democratic electoral processes. Full stop. Thank you very much, our leader of this press statement, press conference. This marks the end of the English of our public statement. Thank you very much. And it has been signed. Let me conclude, by the way, because let me conclude. This statement has been signed by Honorable Dr. Patricia Kaliati, Secretary General of the UTM. Nditenge, can I take that one? Yes. This statement that I've just finished reading has been signed by the Honorable Dr. Patricia Kaliati, the Secretary General of the UTM. It has also been signed by the Honorable Peter Baba Mukito, the Secretary General of the Democratic Progressive Party. It has also been signed by the Honorable Linda Limbe, the Secretary General of AFORD. And it was about to be signed by the Secretary General of the UDF, Honorable Genario Lehman. But they are on their way coming. Thank you very much. Thank you very much. Over to you, Mr. Moderator. Thank you. Thank you very much, Honorable Shadric Namalomba, for reading out the press statement in a very audible manner. Tikuthokozeni olemekezeka a Shadric Namalomba powerenga press statement momveka bwino kuti dziko lamva komanso mayiko akunja. Timuongani va Shadric Namalomba pakuwerenga press statement iyi kuti chali chonse cha Malawi chipulike na vyalo vyakuwalo. It's my honor to invite Honorable Patricia Kaliati, Secretary General for United Transformation Movement, UTM, kuti ango womba nkomba pazomwe awere. Should I proceed? Okay. You've already finished. Okay, thank you. So UTM is going to be reading the Kichewa version by the director of the Deputy Director of Elections. Thank you so much. Zikomo kwambiri amayi ndi abambo komanso ndipereke ulemu umene waperekedwa kale. Ndizona ife ngati zipani talemba statement imeneyi mogwirizana, tinaona kunena kuti nkoyenera chifukwa chisankho sichimangochitika ngati ukwati wa lero mawa watha, imakhala ndondomeko. So ifeyo ngati zipani tinaona kuti ndondomeko ina pamene kuli sikuyenda bwino tiuzenso mtundu wa Malawi makamaka amene alokhuzidwa komanso aine ake achisankhocho kuti adziwe kuti ona kuti pamene pakuperewera ndi pati. Chifukwa cha ichi ifeyonso timayenera kuti tilengeze zimenezi kuti wina aliyense atenge nawo gawo. Ndikudziwa Honorable Namalomba alankhula kale muchizungu, inenso ndingobwereza kudutsa monga mene kwanenedwera, ndipo ndinena motere: pamene ndondomeko ya chisankho ikuoneka kuti ilibe tsogolo chifukwa cha ziganizo zomwe a MEC akupanga zikubweretsa chiopsezo pa demokrasi yathu m'Malawi muno. Ndondomeko za chisankho zomwe ifeyo tinakhazikitsa zikuoneka kuti nazonso zili pa chiopsezo. Tsogolo la Malawi pa chisankho choterechi chikupitirira kubweretsanso kusakhulupirika pakati pa ife eni amene timayenera kuti tikhale ndondomeko yoyenderesa chisankho. Tayima pa mphambano yomwe ikuonetsa kuti zomwe zikuchitika mu ndondomeko imene ku dziko lino ndi mmene tinachitira kumene tikuyandikira chisankho cha 2025 sizikuyenda monga ife mmene tikutani tikufunira. Zimenezi ndi chifukwa chake msonkhano uwu wayitanitsidwa, chifukwa chonena kuti zaonetsa kunena kuti ndondomeko yonse ya zachisankho palibe chimene chikuchitika, kotero kuti kudzavuta kuti tidzakhulupirire ndondomeko ya chisankho imeneyi chikamazachitika. Kusankha kwa kampani yotchedwa Smartmatic. Smartmatic ndi kampani yomwe yakhuzidwa kukhuza nkhani ya kalembera m'mayiko a Venezuela, Philippines komanso Kenya, kuonesa kuti mayiko amenewo zisankho zawo ndi anthu amene amakavota ameneko zinthu sizinayende bwino. Kotero kuti ifeyo kuno Akukhuzidwanso kuti a Malawi Electoral Commission akabweretsanso zinthu ngati zimene zili zokayikitsidwanso ndi maiko ena. Ifeyo tapitanso komweko, tikukatenga zinthu zimene zija kubwera nazo kuno kuti zigwiritse ntchito mu ndondomeko yathu chisankho, mogwirizana ndi ndondomeko yomwe ili kwina kulikonse m'masamba athu amene aliyense akhoza kuwapeza. Zaonesa onena kuti kampani imene iyi ndiyosadalirika kuti ingathandize dziko kuyendetsa chisankho. Choncho ifeyo tikuona kunena kuti anthu amene wawa sitingakhulupirire kuti abwere kuno, chifukwa choti upangiri wawo okhuzana ndi zachisankho uzasokoneza ndondomeko yathu yachisankho mu chaka cha 2025. Ichi ndi chifukwa chake Amalawi akufunsa kuti kodi iwowa anabwera bwanji? Kodi amene wawa zinatheka bwanji kuti akagule zipangizo zimene zikutchedwa EMD? Choncho ifeyo ngati zipani tikunena kuti a MEC afotokozere mtundu wa Amalawi kuti kodi zimene zizi anazipeza motani? Kodi anapanga kafukufuku oyenera kuzindikira ona kuti akamakatenga katundu amene iyu azakhaladi oyenera kuti ife sitha kuwavomera? Ili ndi pempho lomwe tikupempha ngati zipani. Aliyense amene alokhuzidwa ndi ndondomeko ya chisankho ndi okhuzika kwambiri ndi mmene abungwe la MEC anatengera kampani imeneyi kuti akagule katundu ameneyo, chifukwa timayembekezera kunena kuti ngati zipani komanso ngati MEC agwiritsa ntchito ndondomeko ya mmene tinagwiritsira ntchito chisankho cha 2019 komanso 2020, chomwe chinapangidwa konkuno komanso pa mtengo wotsika kwambiri. Choncho tikufuna ifeyo ngati zipani atiuze komanso atifotokozere mtengo wa zimenezi zimene anapangira, kuti zinakhala bwanji, kuti kusiyanitsa kwake zikusiyana motani, chifukwa zikudabwitsa kuti MEC inapereka ndondomeko inena kuti chimene tinagwiritsa ntchito 2019, 2020, zomwezo nzomwe zigwiritsidwe ntchito mu chaka cha 2025. Nde ifeyonso pano ngati zipani tikunena kuti a MEC atiuze kuti chifukwa chani asintha ganizo limeneli. Uku ndikupempha kotsindika ndithu kunena kuti a MEC atiuze kuti kodi asintha bwanji chinthu chimene analonjeza ku mtundu wa Malawi, kuti ndondomeko inagwiritsa cha 2019, 2020 akuyisintha kuti abweretse ina 2025. Komanso kukhuzana ndi ifeyo taonera, tikuona kuti a MEC apanga izi mwina kusadziwa kapena angopanga zinthu ncholinga chonena kuti awawa atipusitse kuti chisankho cha 2025 chidzakomere, chifukwa chonena kuti ayika maganizo awo. Ndiye tikupempha ife ngati zipani kuti amene ali wamkulu wa ku MEC, a chair awo, komanso amene amayang'anira ngati chief executive, komanso amene amapanga zogulagula ku MEC ko, atule pansi udindo kapena achotsedwe ntchito. Kotero ifeyo ngati zipani, anthu amene wawa akachotsedwa, ndili ndi chikhulupiriro kunena kuti amabungwe atithandizira kutipezera anthu oyenerera kuti agwire ntchito imeneyo mokomera wina aliyense. Dongosolo loyendesa zisankho, izi ndi mmene timatumizira zisankho tikachoka akawerenga ku masenta. A Malawi Electoral Commission asintha mwadzidzidzi kunena kuti kuyambira 2025 zisankho zidzawerengedwe kupyolera m'mashini. Zimenezi ndi zimenenso ifeyo ngati eni ake amodzi mwa opanga nawo zisankho takayikira. Chifukwa cha chimenechi tikhoza kunena pano kunena kuti amene analowa pa mpando wakale wa bungwe la MEC, a Dr Chifundo Kachale Justice, ananena kuuza mtundu wa Amalawi kunena kuti chaka cha 2025 zisankho zidzawerengedwa monga mmene timachitira aliyense akuona, osati kupyolera m'mashini. Ndiye chifukwa chakusintha kwa MEC, ifeyo ngati zipani pamene panso tayang'ana onena kuti iyayi, apa sizikuyenda bwino. Choncho tikupempha kunena kuti a MEC, chisankho cha 2025 chizakhale chowerenga monga mmene tinawerengera 2020 komanso 2020 ndi 2019. China ndi ichi: kodi MEC yakana kunena kuti titenge anthu apadera oti azatithandizire kupanganso kuwerengera zimene iwowo akufuna kupanga, popeza afuna agwiritse ntchito zimenezi? MEC modabwitsa yakana kunena kuti izi zisangalole, akufuna kuti zisankho zawerengedwe kugwiritsa ntchito mashini iwo amene akuwafunawo. Ndiye ngati ifeyo azipani. Kuona kuti MEC yakana kuti ipange zimenezi, tikuona ngati kuti ikuyika chiopsezo pa ndondomeko ya chisankho cha 2025. Ndiye tikupempha kunena kuti ifeyo ngati azipani tikupempha, mosati tikugwada, aa, koma tikuwawuzano pano a MEC kunena kuti ngati akufuna kuti chisankho chiyende bwino, atenge anthu apadera amene adzathandizire kuwerengera nawo chisankhocho, kuti aliyense adzakhale okhutitsidwa kuti chisankho chatani, chayenda bwino. Chimene tikupangira izi ndi chifukwa chonena kuti tilibe ndi chikhulupiriro kuti zinthu zokhuzana ndi pa mashini zidzagwiritsidwa ntchito bwino mu chaka cha 2025, chifukwa cha umboni omwe tili nawo ndi mashiniwo nthawi imene timagwiritsanso monkalembera ongoyerekeza wa 2020. Anapanga kalembera pakatipa amene munapita munaona unena kuti tinali ndi mavuto a chimashini chimene chicha. So ife sitiona kuti tingachikhulupirirenso, iyayi. Ndiye tikupempha kunena kuti tikhale ndi anthu amene angadzathe kuwerengera izizi. Sitikunenera malonda, yatingonena mwatchutchutchu kuti izi sitikukambirana, tikufuna kunena kuti iwo avomere. Zimenenso zina zatikhuza ngati zipani ndi kulembedwa ntchito komanso kuyikidwa pa mpando kwa amene ali acheya. Pali mphekesera yomwe tili ndi chikhulupiriro ena yonena kuti a Justice Annabel Mtalimanja ndi mwana wa munthu wachikulire wina wake amene anakhalaponso president wa chipani cha MCP, Honorable John Tembo, mzimu wonse mumtendere. Ndiye ife tikuona kuti izizinso maso athu sizikuyenda bwino, chifukwa amene wasangagwire ntchito moyenerera mokomeranso mtundu wa Malawi. Monga maudindo ena aliwonse ndi zina zonse zimene zimayendera mu ndondomeko ya chisankho, acheya amene ali aku MEC aonesesa, ayimaneka kuti aonesese kuti akuyendetsa bwino chisankho mokomera wina aliyense komanso mopanda kutenga mbali kwa wina aliyense. Ndiye ife tikuona kunena kuti iwowa soyenera kukhala pa mpando umenewu, iyayi. Ndi zimenezi tikuona kuti iwowa atatula pansi udindo umenewu lero, zikhoza kuchita bwino kwambiri. Chimodzimodzinso munkhani ngati yomweyi, tikuonanso kuti amene ali wamkulu wa Malawi Electoral Commission, Bambo Mpesi, nawonso akukhuzidwanso kwambiri ndi chipani cha Malawi Congress Party. Izi zikutipatsanso ife kunena kuti si munthu amenenso angathandizire kuti chisankho chingayende bwino ku Malawi. Choncho poganizira zonsezi, tikupemphanso kunena kuti iwowa atatula pansi udindo lero. Bungwe la National Registration Bureau, machitachita awo, ifenso ngati zipani zotsutsa ndife okhuzidwa kwambiri kuona ndi manambala a anthu amene iwo akutipatsa komanso kuyika ma ujeni mwawo mu masamba awo. Tikuona kunena kuti zimene iwo akunena ndi zomwe zikuchitika nzosiyana, makamaka mukalembera. Madera ena mupeza kuti mashini apita, akuti fuel mulibe, kwina akuti yayi, uku alembe. Komano mukaonesesanso madera amene alemba, alembedwanso ndi madera ochepa okhaokha, makamaka achigawo chino chapakati. Ndiye zonsezi zikusonyeza kuti ife Amalawi sindife anthu opusa, tikuona. Choncho tikupempha izi kuti a NRB agwire ntchito limodzi ndi a MEC malo onse amene akupanga makalembera awo, kuti aliyense amene aloyenerera kukalembetsa akalembetse, chifukwa izi zili mu ndondomeko ya dziko lino kuti nzika ina iliyonse amene yakwana zaka zina zimene ziloyenereka akatani, akathe kulembetsa. Komanso izi zithandizira kuti ena amene ali ndi ma challenges osiyanasiyana akathe kufikiranso kumalo amene ali otani, olembetsera. Choncho ifeyo mwachidule tikunena kuti izizi tayika mmawu akuluakulu komanso mofuula kuti wina aliyense amvetse: A Mtalimanja mwaulemu atule pansi udindo, mkulu wa MEC amene ali Bambo Mpesi atulenso pansi udindo, a MEC azagwiritse ntchito kuwerengera mavoti amene wawo monga mmene tinachitira 2019 komanso 2020. Komanso tikunena kuti a MEC asiye, asagwiritse ntchito chimashini chimene chikutchulidwa kunena kuti EMD, chifukwa chimene chocho chinalowera ku kampani. yomwe ili ndi chikayikitso chonena kuti ife sitingakhulupirire. Komanso tikunena pano kunena kuti a NRB agwire ntchito wina uku, wina uku, m'malo amene apange kalembera ndi a MEC, ncholinga choti wina aliyense asakhale oti awatalikirana pa mtunda osapitirira makilomita 5, ncholinga choti wina aliyense adzakhale ndi nthawi yoti akalembetse. Komanso tikunena kuti kwamalizira, a MEC ayesetse kwambiri kukwaniritsa zomwe ife tapempha nthawi yopanga kalembera isanakwane. Komanso komalizira, tikupempha inu nzika amene muli okhuzidwa kunena kuti tionesese, tithandize kunena kuti izizizi tapemphazi inunso mutenga nawo gawo, cholinga chonena kuti chisankho chomwe chizakhale pa 2025 chizakhale chovomerezeka na aliyense. Tili ndi chikhulupiriro kunena kuti a MEC komanso a NRB agwiritsa ntchito zomwe ife tanena pano mwachindunji, mosayang'ana kuti watuma ndani, komano mokomera nzika ina iliyonse ya dziko lino la Malawi. Pomalizira, uthenga uwu zipani zonse zasayinira, kotero kuti amene asayina ndi bambo Honorable Peter Mukhito amene Secretary General wa DPP, Honorable Linda Limbe, Secretary General wa AFORD, Honorable Dr. Patricia Kaliati, Secretary General UTM. Tili ndi chikhulupirironso popeza izi zimene timapanga tinalinso ndi anzathu a United Democratic Front, UDF, amene ndikhulupirira mwina chifukwa cha mayendedwe zangowavuta pang'ono, koma nawonso motsogozedwa ndi Honorable General Leman, Secretary General wa UDF, asayinira nawo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Honorable Kawaga, Director of Elections, kuchokera ku chipani cha UTM, potiwerengera press statement mchichewa momveka bwino. Tikuthokozeni kwambiri. Ndikhulupirira aliyense wamva ndipo dziko lamvanso, si choncho? Popitirira ndi program yathu, mundilole a Chair kuti ndikubwezerensoni kuti perhaps mutichite guide kuti tiyenda bwanji.